Kepasang tok sang tiatra along bike ke patong ajok adi malong amat apran kedam. Bokajan Police Station ke parlu japra langso Mother Teresa Charity Missionary ihum Pulsar 150 bike registration number AS05O 8423 lapen kepasang kok sang tiatra NL05D0015 Kawani Golaghat District Asor japra langso a ongahem kacewang liliako si kopai kelang no inut Jonathan pu abang bike pen ke patong akhir kang tangrak ajok adi malong amat si apran dam nang jilo lapen wang rapet ari sanghu abang arengahu sonang lo sitami kopai kimi alang liprana bang anke joklang laso jok ke thekdun long atum tong sekot pen te bokhet bokajan CHC along anse kelang jia phan pon lo Bokajan Raikoma Saiki lapen SDPO John Das atum adi malong palidun si ke chitang arpup cepari deng pon lo Bokajan pen Lawrence Lekte Lotiki News Karbiang lang Mohon Hanse aning kemi pen pregnancy woman mate oso chopathe ahem kepipon Lakhain koira phot nilip MEC constituency ke parlo choki hola block pen kahilo kilometer troxi war prok warong along matri ghor mate oso chopathe asar pimara tumaphan pupanong si hem kepipon Pinpur dami war proke nilip constituency ke parlo karbiatum hemrit kacho kim lapen ronggrup kabuche inglong arilo war proke pale damji aphan kedam kewang katurat hepik athe towar kemi kawia jok inglong arlok atowar lapen kanglit kang ther atowar la an chota kalisi war prok arongki kedam kewangli kesung chota kalisi keso keun e ahut jasemet ke so arluatum akeso oso chopathe ahut kesung kachitong nang hospital wantong thek theko arong kachewai nang lapusona kesung kachetong nang aphai dokpiklo Lasi Mohon Hanse lahai theglong si matri ghor pu amithang dodong dong ahem chepek detsi keso keun e atuma phan pek pondet lo labang so ahem along komatsi keso keun e kedoma ching tondam long lo lapen keso keun e do plote chokiola BPHC along birta nang pisi keso det atuma phan dowai ke PG lapen sekelang awar sai pipon bom lo pusi hadagara datum lapen Mohon Hanse pen ta pherang ke atum kahumri damahut nang pachini don lapen labang so ahemalong keso keun e atuma phan do anta chokiola BPHC acho kamar saitajit be alangli arpu ke BE asai ke klem bom abangfu ke thedung kacherap dun ajoksi labangso matri ghor along keso pen kaching tondam atum ana phanta BPHC pensi sekelang abar sai long ponlo chokiola pen Philip Tisolo Tikimi News Karbiang lo War program serong long matri ghor ki kipek ke puson pensinan li kipek lo bang solam rat thengu than ikate la soal ahem bangke nili mahange thege hadak lo me non bang ne tum do de lo nili pe nili pota chewoy masi ahem khali lo kamar dak chokela PC not chokamar strategic be pen eson son yalam chethan ben tong asar an pini Mesen awar saido imene puachin ki chethan ben alang ita nangra masi matri ghor puisi scheme do so scheme ponsi ala so hemanga nili hospital sor pasi senai delo labang so hem ki kim ke na limit na long le lo ma mate ko son ajalo o nili mela along le lo sarpi sarbra do on hosi dak ki kim pi ki jor kali ni kali nali donation GP pelo di mene ciri kon bang doji ini ciri ini bang do pota ke do di medi ahem ki kim kaddo go beta na li kim tang ahem si dun pidat lo to pipi lo nang hadak posor ke so ada kowe do keso arong do non mahada ki joy ki sila ba so hem nang de long ki joy ki mate sila ba haida sona ba sai nang ni sewa sai bange dak mane halloween chukela PCN jo angi bange so chopathe tanda kwani ki location do ko so kami so joksini li so hem tipilo labang so hem long pipi facility do lo na li than ke leten barum do lang do kitchen do to West Karbianglong District Press Club Arpu Kachelar
kedam tang ningkan phliang bong West Karbi Anglong angkang pia pharman pherangke angbong ke klem kedam nang ji ason do analong sitame mesen me et pen keja pontang meipu kongchun bang pen chenglok prek jam arpu do an sitame arpu che osi puthot akimi ningkan hinia pharman kachari ponthu ji aphan akimi abangpu ingwai ponthu si puthot bang phuka prek aphan arpu pek ponthulo Lason si arpu ke dengpon abang fu amen lake meipu Joy Singh Terang General Secretary Olok Bormon Borbora lapen Working President Daniel Inghi Secretary Hundor Singh Kro lapen anparta preexam arpu sitami bangpu kimia tomapan arpu dengpon lo Bangso arpu kacelar ponalong BD Sarmate Advisor Biren Singh Inghi lapen Sonjoy Tok biatum pensi bangso arpu ke dengpon abang fu tomapan dengpon pamilo lapen pathir ponlo News Report, Lotikimi News, Karbi Anglong. Pandan Circus House long West Karbi Anglong District Press Club Arisa full lo Bangso Arisa full long Kyongdong Hamren Press Pen Celang Rapet Klem Rapet Ajir Pojir Pitumpan Arpu Amokha Ponon Pipon Soal taksi Niliphan Pinier ni Laso Kethedung Arpu Nanga Pipon Apot Nili Hamren district along bangkuhan mak kedua press lembang foto mata nili ning long pen tobe churu pon lo la penon ke bang tuji eprang ilitum press lembang foto akisung pendang lok kosong si ilitum anso se bang ason tamne kapaprang ponima kalau so di melong bangke unan pen ilitum lempona apen nili matha pen nili jehok pini ni long nang dudu na tumanta non working person bandang lok general secretary bandang lok bang pudon tame ingtang jing ang pen ke klemi aphan aning chisik pame la se nil tum anso se paprang poni phasi nil ni phan tome choning report lo hang miji hanse mahang ke thek arani ke chokkatalon lapen an kimi ke chomai ke paman pon Lakhain koira phonilip MAC constituency ke parlo nilip block arai kedo mohon hanse lapen jini kiling pi atum asopo AKBC hangmiji hanse ningkan sirke mahangke theke chok arani anarlo porphai isiapor mohon hanse amithanga hemalong ketalon pon lapen pining ningkan surinira ingkoira hini aningkan hidi asok akiti keklem ke chengpen non athe asang kelong pen aning arong chepisi an kimi ke cholapen sang kimi sitami menu mekan kedoji aphan arnamalong hirjume johangpon bangso melong mohon hanse don rap chepochero rong isi do anpen chingrum si mesen pen an kimi kecho lapen hangmiji hanse ningkan cirkep mahangke thek kechok arani katalon ajame pachun ponlo choki hola pen Philip Tiso Lotikimi News Karbi Anglong dong ini hokpet bangke dak itum dogowe chitong nang kok lambang la sinri aning tumba la hello jelitum Karbi khayang bong ando se litum la non nilibong niliphan ki ha alam tala hello je litum Karbi thelong ke to chefrang ni jefrang itum lapu itum arna mani phan chitok chijir naing kusi itum la Karbi arono tengpen abrima tengpen itum la an open soksang kirim pen apikela sanggemianam pining menpen itu sanggemianam pikonlo lapen la so phanta pini hangge thekani ni tumla so arnam herjumi hang pilo kasi nilihin pen nilike naitum kadawe dang chini thaipo nilike nilimen ke project iso lapen nilike a sarkar bazar colony constituency amunit kasi nili alangi phan ba nili bongo phan kecherap chituje phan ano se arnam herjumi na pijunji phan se nili piniani anam adom pilo lapen alangi phan ano se tupem sedamta kami senang lapen samarakai del boche phan ano se tung boche tung ni senji phan se nili hin penta alangi phan kam cherap ji phan sida am nili ke bang dogowe nale tumla dar media tum handa chorolo ano se la solam angbong nale tum ni tumala phan ano se hejumina pijun poni nang tum ka doi phana chorolo kadom
Paso pace tonon si ani ge chupen kan si non rap je pije ko ani san ke si ke hang si chorap sar lom ana ne 2013 ben la so amange the ko ni kenan ke so ke ran ko ge amange the ga aning kan si ko ni ko ke so tena operation ko bang so lang jimur hospital apoan si sung da tong kan si kep chok la si an nanda ini demo si ini so ko si han se kan bor matha pisi solong an mi ji chu pa chetong si kado ko be don ra ji ji ko han hang si anesan tuigla